Бу сагьатда да имам Бухари, гьали мазгьаб тутгъан болгъанмы деп сорасагъыз, имам Бухари. Имам Бухари озокъда бир янгыз бир мазгьабда болгъан деп ёкъ китапларда. Тек, къардашлар, оьзюню китапларына къарасагъыз, гьали гьадисни башлангъанча, гьадисни башына яза. Масала, гьажгъа барагъанда тюени артына минмек. Масала, палан ерде палан сюннет намаз этмек, палан ерде намаз жувунмакъ деп, гьар гьадис башлангъанча уьстюне баб деп, булай предисловие сала башына. Бары да имам Бухари салгъан затгъа къарасагъыз, дёрт де мазгьабны ичинде яза бары да. Шу имам Бухари шу гьадисни адресовать этген зат дёрт де мазгьабдан бириси де чыкъмагъан, къардашлар. Савлай дюньяда биринчи адам, къардашлар, Бухари, бу гьадис жыйгъан адам. Ону учун гьадислерде ёкъ деп айтмакъ учун сен бары да гьадис гёнгюне билме тарыкъсан. Ёкъ деп айтма болмай, къардашлар. Ону учун мавлет ярайгъанны гьакъындан, мавлетге шу жыйылгъанны гьакъындан, жыйылып пайхаммарны макътагъанны гьакъындан, эгер Къуранны вообще булай, Къуран арапча билемсе, оьзю китабындан да гёрсетип боламан, къардашлар. Бу жыйылгъан зат беш-алты китапларда жыйылгъан, гьарисини китабын гёрсетемен. Амма арапча да охуп билмейген адам гелмегиз вообще. О сагъа сорагъан, айтгъан да бир, англатгъан да бир, тамгъа англатгъан да бир. Неге? Биз анда охуп билмейген адам не эте? Охума тарыкъ, янгыдан Къуранны башлама тарыкъ. Алып бугюн харп деп переводну Москвадан чыкъгъан, Аллагь биле, онда ким чыгъаргъан, не маъна булан берген, онда биле яхшы Аллагь. Алхар деп тюнегюн намаз этмеген, бугюн намаз этип, бугюн алим де болгъансан уже. Къыйышагъан зат тюгюл, къардашлар. О дин деп айтагъан зат, сиз айтагъан кюй бир енгил зат тюгюл. Жагьиллер кёбюсю, сизге айтаман, енгил зат тюгюл. Гьа, масала, уьйде сен, туалет ёкъ. Давай туалет, давай, давай, давай. Башлап къойду. Дин олай зат тюгюл, къардаш. Тюнегюн намаз этмей эдинг, бугюн башла, давай алим болайыкъ, давай, всё, бугюн сатып алайыкъ, барып. Сатып алды, битди, алим, биревге тынгламай, битди, оьзю биле барсан. О ярайгъан зат тюгюл. Дин, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, асгьабына: «Вёрегиз, вёре». Гьарисин айта тургъан: «Вёрегиз, вёре, динге яхшы къарагъыз. Динни кимден аласыз? Вёрегиз, вёре, сакъ болугъуз», — экен. Асгьабалагъа къыйынына турагъан. 1433 йыл гетип тура. Гьали халкъгъа вообще таякъны уруп айтма тарыкъ: «Эй, къайгъа къарайсан сен? Ерге тамур урма тарыкъ», бары да жагьил яшны, вёре, сакъ бол деп айтып. О заманда Пайхаммар бармагъын айтгъан буса. Ону учун сакъ болугъуз, яшлар, интернетге де. Сиз танымайгъан адамгъа вообще тынгламасагъыз, шо сиз къутулажакъсыз. Амма сизин гьакъылыгъыз яхшы буса, мен ону чечемен, мен огъар тынглама сюемен, сиз бузулажакъсыз. Мунда бузулуп къалса бир зат тюгюл, жагьаннем тёнгеги болса, Аллагь сакъласын. Неге? Пайхаммар айтгъанны эгер айтмады десе, Пайхаммар айтмагъанны эгер айтды десе, адам гетди иши. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, китаплар охуп, далиллеге тынглап, айтагъан этеген болсун, я Аллагь. Гьатта олай бу сагьат шулай жагьил яшлагъа, муна, эй, имам Насаи, имам Муслим, муна китабында шулай айта десенг, шогъар да инанмай уже. Дагъы битди, не къалды дагъы эсге? Кёкден малайик тюшюрме тарыкъ дагъы, о инансын деп айтып. Ону учун имам Шафии айтгъан: «Мен бир де утдурмагъанман», — дей. Алим гелсе, мен айтагъан сёзге, мен муна далил, муна шу китапдан далил, муна шогъар Къуран аят, муна шогъар гьадис, муна шу, шу деп айтайым, алимлер къарап бары да, гьа, машаллагь, мюкюр болайым дей. Амма жагьил адам гелсе, мен огъар утдурайым. Неге утдура? Неге тюгюл, муна Къуран аят дей, о Къуран аятгъа, эгь, дей. Муна гьадис, эй, муна гьадис, шундан тутгъанман дей. О гьадисни бирев охугъандыр дагъы дей. Инанмагъан сонг ма, я, къарап, инандырып болмай, утдуруп къоя эди имам Шафии. Шону йимик, къардашлар, охумагъан адамгъа китапдан гёрсетип, вообще англатып да болмайсан. Охумагъан адам, къардашлар, сиз таныйгъан къадилеге инансагъыз, сиз, иншааллагь, къутулажакъсыз.